Felly, mae Cymru wedi bwrw pleidlais gadarnhaol yn y referendwm ar sut mae cynulliad yn gwneud cyfreithiau. Ond, beth yw'r ystyr hyn a beth sy'n digwydd nesaf? I ddechrau, nid yw'n golygu y byddwch chi yn sydyn iawn yn gweld nifer fawr o gyfreithiau newydd yn cael eu pasio ar unwaith. Yn wir, cyn y gall y cynulliad ddechrau gwneud cyfreithiau o dan y trefniadau newydd hyn, bydd angen i chi benderfynu pwy a gaiff eistedd yn siambr y Senedd a defnyddio pwerau hyn pan fydd pobl Cymru'n mynd i'r gorsafedd pleidleisio unwaith eto ar y 5 Mai yn etholiad y cynulliad. Wedi hynny, ni fydd rhaid i'r cynulliad ofyn caniatâd gan Senedd y Deyrnas Unedig i basio cyfreithiau sy'n effeithio ar ysgolion Cymru, ysbytai Cymru a materion eraill yn yr 20 maes a ddatganolwyd i Gymru. Bydd hyn yn lleihau'r oedi rhwng gwneud penderfyniadau a'i rhoi ar waith a dylai sicrhau bod y 60 aelod cynulliad sy'n eistedd yn y Senedd yn fwy atebol i chi. Bydd y termau a ddefnyddir i ddisgrifio'r cyfreithiau newydd hefyd yn newid. Bydd y cynulliad yn gwneud cyfreithiau yr un ffordd a Senedd San Steffan, Senedd yr Alban a Chynulliad Gogledd Iwerddon. Felly, bydd cyfreithiau arfaethedig yn cael ein galw biliau yn hytrach na mesurau arfaethedig. A phan fydden yn dod yn gyfraith, fe gwelir yn ddeddfau yn hytrach na mesurau. Dyna'r sefyllfa felly. Mae newidiadau ar droed a fydd yn gwneud gwahaniaeth gwirioneddol i'r ffordd y gwneud penderfyniadau a fydd yn effeithio'n uniongyrchol arnoch chi. Ac mae modd i chi cael eich cynnwys yn y penderfyniadau hyn, naill ai trwy gysylltu eich aelodau cynulliad lleol, defnyddio'ch system feisebau'r cynulliad, neu gyfrannu at yr ymchwiliadau y gynhelir gan y cynulliad. Eleni, gaeth bobl Cymru 3 chyfle i pleidleisio. Am rhag o wybodaeth, ewch chi pleidleisiwch 2011.org.